So you can, what is the project about here? City Orthopedics will be treating i-wastewater from ama-ablution. So izoza la from the pipeline. It will go to these two, what we call some clarifiers, where it will be beaten, ihlakazeke. So sinama buildings amaningi, khona i-chlorine building, ama-pump stations awu-4 azosebenza. In a capacity of tata from how many households? It's been designed to take more than 1,000 households. 1,000. It's 4 megaliters. Okwanini lokhu? This year? Ne? 3 months. Awu. Kwakunani ofisini? Hayi, wayiphushisa konke, kodwa ngenhlanhla laba bashe bafika. Dr. Ndlovu, ngicela usi-coordinatele le meeting because umasipala usuzi-availile. Now, Mhloli, in the meantime, le ngane eziwu-300 zila. Zifundela. Kukhona ama-protocols akhona, zikhona. Zingaphakathi. Nokuthi seyinciphile. Ngicela ukungenelela ngoba Ya, ingane sezancipha, MEC, ngoba vele asayithathi, sesijutshulwa nalokho ukuthi sesiyayi-reject uba sinayo indawo. Cishe ungawabona nama-platform umphela akhuluma ngawo. Asengakhona. Asesibonile. The quality of the structure was substandard. So infrastructure uzokwenzani while in the meantime kube kulunga indawo ukuthi ingane ifike endaweni e-right. Sizobafaka kwi-maintenance plan. Okay. Ezothini? Izongena i-maintenance plan, then bese sibuyisela lama-structures lawa esibonayo ukuthi asengalungiseka. Manje nasize emsebenzini asiwagqoki i-tracksuit. Even esibhedlela banayo i-system le-stock visibility where they are able to check i-stock abanaso on hand. If bengenaso, i-process ithi they also have a district pharmacist who assist them even going outside the district if kuwukuthi Asivele sikufune manje. Awusifonele u-district pharmacist, before sifonele u-PPSD.